sedang sedih, bersyalawat jadi bersih. Cinta Nabi dalam hati membawa damai setiap hari. Shallallahu ala Muhammad, shallallahu alaihi wasallam. Sari gunting bila teman kita menebar senyum dan bahagialah. Shallallahu ala Muhammad, shallallahu alaihi wasallam. Ayo kawan ikut bersholawat supaya hati makin semangat. Sari hunting lost selalu ceria, jalan-jalan sambil berkarya. Jangan lupa subscribe ya, like dan komen semuanya. Shallallahu ala Muhammad, shallallahu alaihi wasallam. Mari kita bersyalawat agar hati penuh selamat. Pagi hari hati gembira mengingat Nabi mulia. Bersama teman dan keluarga kita puji Rasul tercinta. Shallallahu ala Muhammad, suara merdu penuh semangat. Semoga hidup penuh berkah, damai bahagia setiap langkah. Shallallahu ala Muhammad, shallallahu alaihi wasallam. Ayo kawan ikut bersholawat supaya hati makin semangat. Sari hunting lost selalu ceria, jalan-jalan sambil berkarya. Jangan lupa subscribe ya, like dan komen semuanya. Kalau hati sedang sedih, bersyalawat jadi bersih. Cinta Nabi dalam hati membawa damai setiap hari. Shallallahu ala Muhammad, shallallahu alaihi wasallam. Sari gunting bila teman kita menebar senyum dan bahagialah. Shallallahu ala Muhammad, shallallahu alaihi wasallam. Ayo kawan ikut bersholawat supaya hati makin semangat. Sari hunting lost selalu ceria, jalan-jalan sambil berkarya. Jangan lupa subscribe ya. Shallallahu ala Muhammad, shallallahu alaihi wasallam. Mari kita bersyalawat agar hati penuh selamat. Pagi hari hati gembira mengingat Nabi mulia. Bersama teman dan keluarga kita puji Rasul tercinta. Shallallahu ala Muhammad, suara merdu penuh semangat.
sedang sedih, bersalawat jadi bersih. Cinta Nabi dalam hati membawa damai setiap hari. Shallallahu ala Muhammad, shallallahu alaihi wasallam. Sarihun tinggilah teman kita, menebar senyum dan bahagialah. Shallallahu ala Muhammad, shallallahu alaihi wasallam. Ayo kawan ikut bersholawat supaya hati makin semangat. Sarihan tinglos selalu ceria, jalan-jalan sambil berkarya. Jangan lupa subscribe ya. Shallallahu ala Muhammad, shallallahu alaihi wasallam. Mari kita bersalawat agar hati penuh selamat. Pagi hari hati gembira mengingat Nabi mulia. Bersama teman dan keluarga kita puji Rasul tercinta. Shallallahu ala Muhammad, suara merdu penuh semangat. Semoga hidup penuh berkah, damai bahagia setiap langkah. Shallallahu ala Muhammad, shallallahu alaihi wasallam. Ayo kawan ikut bersholawat supaya hati makin semangat. Sarihan tingkat selalu ceria, jalan-jalan sambil berkarya. Jangan lupa subscribe ya, like dan komen sempurna. Kalau hati sedang sedih, bersalawat jadi bersih. Cinta Nabi dalam hati membawa damai setiap hari. Shallallahu ala Muhammad, shallallahu alaihi wasallam. Sarihun tinggilah teman kita, menebar senyum dan bahagialah. Shallallahu ala Muhammad, shallallahu alaihi wasallam. Ayo kawan ikut bersholawat supaya hati makin semangat. Sarihan tinglos selalu ceria, jalan-jalan sambil berkarya. Jangan lupa subscribe ya, like dan komen semuanya. Shallallahu ala Muhammad, shallallahu alaihi wasallam. Mari kita bersalawat agar hati penuh selamat. Pagi hari hati gembira mengingat Nabi mulia.